fleurirez partout où je serai porté. Je fleurirai partout où je serai porté. Je fleurirai partout où je serai porté. Moin, mi tradui sa par mi mèt mon koulèr partou sa mi sava. Donk, mi port mon lil èk moin partou sa mi lé. Dan péi Lafré, loséan Indien, péi shinoi, partou sa mi sera, mon lil sera la. Donk, pou zot, la bezoin viv su in lil pou èt in moun ? Oubien la bezoin viv La Rényon pou èt in Rényoné ? Pou moin, non, lé pa oblizé, parske gard amoin. Mi lé né an Frans é ma ariv su lil a laz de 2 an. É dopi moin la ariv isi, mi néna le mèm manièr in Rényoné. Mi néna son kiltir, son lang, son kuizine. É mi shant konm in Rényoné. Donk, koué zot na pou di, zot ? É mèm bann moun an Frans, i viv konm Rényoné La Rényon. É pourtan, zot lé pa su lil. Donk pou moin, non, lé pa oblizé viv La Rényon pou èt in Rényoné. Mé astèr, mi néna in not késtion. Pou zot, nout kiltir i défini vréman nout lidantité ? Pou moin, oui, mon kiltir i défini mon lidantité. Parske dan mon kiltir, nou néna nout labitid de vi, fabrikasion d'obzé, d'instriman konm le kayanm, le roulèr é le bob, é tousala pou zoué nout maloya. Nou kiltiv bann flèr andémik La Rényon, tizane pou soign bann malad. Nout tradision le dimansh, fé bann gran repa an fami. Nou fé soi rougay sosis, kari kok, kari tang, é tousala i reprézant in lanbians. Lanbians La Rényon. Mé pou zot, nout lil i défini pou de vré nout lidantité ? Pou moin, oui, mon lil i défini mon lidantité. Parske dési nout lil, nou néna nout lang matèrnèl, le kréol. Dési nout lil, nou néna plizièr langaz, konm bann moun dan lé o i koz anli, bann moun dan lé ba i koz anli. Dési nout lil, nou néna plizièr kiltir. É in bonpé i pratik zot relizion, konm le malbar, le malgash, le komorien, le zarab, le kaf, le blan. É tousala la aport in zarlor dési nout lil. Nout lil i reprézant anou. Gras a nout lil, nou koné kisa nou lé. Donk moin, mi ardi azot ke la pa bezoin viv su in lil pou èt in moun. É la pa bezoin viv La Rényon pou èt in Rényoné. Parske mèm bann moun an Frans, i sort laba pou viv isi, é banna i viv konm in Rényoné. É banna i di èt Rényoné. Mé apré tou, shakinn na son fason d'èt Rényoné. É mèm in kréol, i sifi pa zis ke li lé né su in lil. I sifi zis ke li may ali. É konm Mésyé Édouard Glissant la di, la kréolizasion, sé le mélanz de plizièr kiltir. Nout kiltir i défini anou. Nout idantité i dékri anou. Nout lil i reprézant anou, é anou, nou reprézant ali. É sé pa parske moin mi va kit mon lil ke mi sera pi Rényoné. Parske mi va port ali èk moin partou sa mi lé, partou sa mi sera. Mon lil sera la. Nout lil, nout lidantité. Atèr la volkan, atèr la la savane èk la montagn, atèr la la foré, tang i bat karé, atèr la la plaz, balèn èk dofin i shavir nout zié. Mi mèt mon koulèr partou sa mi sava. Mi mèt mon koulèr partou sa mi sava. Mi mèt mon koulèr partou sa mi sava. Alé koman va mi, pou détroi mon boul mayi. Atansion, mi sa tir la mine dési mon pla, moin la pin kari. Mon madam la rodé dann fénoir, la pa trouvé mon ay dann fénoir. Mon pa vi marmay dann fénoir, sa té pou pléré dann fénoir.